Son poesías que fallo pindo. Poesías que fago eu para conservar nombres, nombres que hai aquí, sí, porque sí, non se perdan os nombres. Peñafiel, Casa de Xoana, Carta das Peixeiras. Vamos a ver, este é para recordar nombres do Monte Pindo. He subido ao Monte Pindo para ver lo que había. Hablando con una piedra, ella me lo diría. La piedra me contó que te lo diga, ma la piedra me contestó que te lo diga el coloso. Antes de Jesucristo era un bosque muy hermoso, porque esto que era un bosque de árboles, de carvallos, y luego que se ardió y tal, ¿no? Fui a preguntar al coloso y este me respondió: era un bosque muy bonito y 7 años ardió. Estuvo ardiendo 7 años. Sí, incluso hay una pedra también que hay. Quedó todo calcinado y el agua lo lavó, descubriendo estas piedras que muy bonito quedó. Minerales a la vista que brillaban con la luna cuando llegaron los moros, hicieron una fortuna. Cuando los moros marcharon, nada pudieron llevar, pues no les fue permitido, lo tuvieron que dejar. En el Pedregal del Pindo, tesoro debe de haber. Cuando marcharon los moros, lo tuvieron que esconder. Estuve con el gigante, también hay otra pedra. Le pregunté qué hacía. Me dijo que vigilaba a la gente que venía. Peñafiel y el Pedrullo siempre están mirando al mar. De la casa de Xoana nadie se debe olvidar. Quiero recordar los nombres que ya se están olvidando. Los conocíamos bien cuando teníamos gando. En lo alto de Penalonca tenemos una capilla. Poca gente la visita, pero es una maravilla. En la zona de Zacarías se encuentra a pendiente. En el tiempo de la guerra, allí se escondió la gente. Subiendo el Carto Novo, antes de los Casteliños, ya se ve la Cova Oscura y también los Pituiños, que están por la parte de ahí. Que se recuerden los nombres de estos hermosos parajes, guardémoslos en la memoria como dulces homenajes. En el Monte Pindo, donde vivieron los moros, edificaron castillos y reunieron tesoros. Las murallas de la Moa, todas fueron destruidas para buscar las riquezas que quedaron escondidas. Adiós castillos y murallas, adiós tesoros dorados. No tenemos más remedio, ahí quedáis abandonados, dijeron ellos cuando marcharon. Cuando marcharon los moros, nada pudieron llevar. Encontraron sus tesoros pensando en regresar. Nuestros hermanos nos echan de nuestro propio hogar. Por causas de religión nos tenemos que marchar. Señor Dios del cielo, ten algo de compasión. Nosotros también tenemos nuestra propia religión. Por creer en otro Dios que el mismo viene a ser, quedaron nuestras riquezas y no podemos volver. Los reyes de Castilla tienen las cosas oscuras. Quien manda en nuestro dinero desde ahora son los curas. Tenemos que resignarnos, este mundo es así. Perdemos nuestros sudores, nos han echado de allí. He subido a la Moa una noche con la luna. Las murallas que encontré ya valen una fortuna.